Ok, þannig að nú erum við búin að fara þér fyrirlestur, þannig að nú ætlum við ekki að vera með neyri glærur en eins og leis. Þannig að ég bara er hérna með frá því í vefforritun 1, þar sem við vorum að setja upp á Netlify og Netlify er sem sagt fyrirtæki sem að er búið að svona stækka svolítið núna senastu 3 ár, það er svona 4 ár, svona 3 ár sem ég notaði það fyrst. Og það sem að Netlify vil gera er í raun að vera svona Jamstack fyrirtæki. Jamstack. Og það sem að Jamstack er skilgreint sem JavaScript, APIs og man ekki hvað M er einu sinni. Þetta er svona já, mér sé segi ekki eins og hvað er. Þetta er orðið bara svona þetta, við erum með svona statísk verkefni sem að þurfa í raun ekki að vera með bakenda, þannig að þau segja í raun þú þarft ekki að vera með, þú veist, gamla bakenda serverinn, þannig að þú veist, það að við ætlum að fara að skoða bakenda er kannski svolítið svona einhverjir getur sagt að þetta væri svona gamaldags, þetta er bara að vera Jamstack, en þú veist, þetta er svona bæði, þetta er bara svona enn eitt tólið sem við getum sett í tólakistun okkar og nota þegar við erum að búa til vefi. Og sum verkefni meikar þetta sens, sum verkefni meikar annað sens. Þannig að þetta er raun bara svona, ef við förum á breiddina og kynnum okkur bara hvað er, þá ættum við að geta mynda okkur þegar við fáum einhver sem segir hérna, hei, þú varst í tölvunarfræði, þú getur hjálpað mér að gera svona vefverkefni, að þá ættum við að geta tekið við svona, hvað viltu gera? Viltu gera svona hins veginn, da-da-da-da-da, og ráðlagt um hvað væri besta leiðið til þess að gera þetta. En þetta leiðir sem sagt svona að vera með, sem sagt, þetta er svona fyrsta loforðið sem að static dóti og segja er í raun, þú ert með allt static sem því er í raun bara það er það sem við gerðum í Vefforritun 1, þú ert bara með HTML, CSS og JavaScript. Það er ekkert sem þarf að gera en maður bara taka HTML kóðan hérna og senda hann til notandans og það verður ekkert hraðar en það. Og síðan erum við með þetta, þú veist, það er öruggara líka því að við erum ekki að keyra á einhverjum bakend einhvern ákveðin kóða og þetta er líka meira scalable út af því að hérna, að taka HTML og servera þig fyrir 50.000 manns á mínútu er miklu auðveldara en að vera með einhverja Node.js forrit sem þarf að keyra og framkvæma eitthvað, einhverja útreikninga á þér. Og svo er þetta hérna á þetta að vera improved developer experience. En þetta kemur svona inn í það sem við munum skoða hérna, en þú veist, það er í grunninn er þetta hérna. Þú ert bara með high performance static frontend, þannig að þetta er þú veist það sem við vorum að gera í Vefforritun 1, þess vegna vorum við svolítið að skoða þetta þar. Og svo fekk ég reyndar líka áhugaverðan post í núna áramótin, þar sem var að vera tilkynna að það sé verið að loka á notendasvæði í hjá UTS, hjá HI, og þau verið gerðið read only núna í mars, sem því það er einn, þú veist, að í Vefforritun 1 voru að nota FTP sem er svona alveg gamaldags. En er samt svona þetta, hvernig tek ég HTML-ið mitt sem ég er með á tölvunni minni og gera þannig að heimurinn geti skoða það. Þá týnist það svolítið. Þá er svolítið svona leiðin fram á við er bara að hoppa á nýjasta dótið sem er svolítið þetta. En það sem ég er í mínunum að nota líka hérna eru svona þessi build-kerfi og þetta CI/CD, Continuous Integration, Continuous Deployment. Og það er það sem að Netlify býður upp á. Að við getum bara verið með pípu, þar sem að ég er að gera eitthvað, vinna eitthvað, ég commit einhverju og þá er það bara komið live, jafnvel bara nokkru sekundu setna. Og svo erum við með svona APIs, þar sem að við erum í raun að nota eitthvað bakvið og þarna koma svona lambda föll sem við kannski skoðum, sem ég heldur að skoðum, ætlum að skoða það aðeins setna. Og lambda föll eru þannig að við búum til í raun JavaScript föll sem eru bara standalone og hérna eru bara stök föll sem við skilgreinum og er bara svo hérna og þau eru bara það sem að við erum að nota í áskrift, við erum bara að nota hérna asynchronous föll sem að tekur við einhverjum event, einhverjum konteksti og skila sér einhverju. Þannig getur við verið með statíska dótið okkar en kallað með Ajax í þessi lömdaföll sem keyra þá og geta þá keyrt einhverja lógík. Hvað sem að lógíkin er þá er að
skráðir í á póstlista eða skrá hérna bókunina þína eða pöntununa þína eða eitthvað svoleiðis eða reikna eitthvað út fyrir þig. Og þannig getum við þessu blanda saman þessu statíska við eitthvað sem dýnamist. Þannig að sjá búa til hérna elbunningu fyrst þess höfu sem svona skemmtlegt þeir með líka tala og þeir með líka setja á þetta, ég veit ekki hvort þessi að en ég ætla alltaf að setja þetta spurningu hvort þið hafi notað Netlify eða álíka og ef að ykkur hefur gert það með endilega segja við hvað sko, við náttúrulega notaðum þetta í vefförðinu 1 en eru eitthvað sem hefur notað Netlify eða álíka ekki í vefförðinu 1 Það annað sem er svipað þessu sem annað fyrirtæki sem heitir Vercel og Vercel í raun að gera mjög svipað og þau reyndar ekki svona all in á Jamstack ætlaði það sé það ekki einu sinni á lendingasíðunni þeirra, marketingsíðunni sem á að vera hérna, þú veist, hérna á að vera allt sem að skipti þau máli, allt sem marketing að virka, vill segja og vill að koma fram en Þetta svona sama konceptið nema sagt, Vercel hérna, það sem býr til Next.js open source library og þeirra business model svolítið, við búum bara til besta og erum vinsælasta svona backend dot fyrir hérna fyrir React og seljum síðan þjónustu þar sem þú kemur og þú keyrir hérna projectin þá jafnvel hérna fyrir fólk eins og ykkur sem eru svona að byrja þá getið þið búið til svona non-commercial og hobbyset og það bara ókeypis og þau ná okkur þannig að þið upplifið það sem svo ótrúlega nice og svo skemmtilegt og þetta virkar svo vel að þið farið og gerið eitthvað sjálf og farið þá að borga eða seljið það að vinnuveitinni eitthvað byrja að nota og þetta virkar bara mjög vel og í raun að ráða inn bara gommu af alls konar fólki úr bransanum kannski nýjasta og svona áhugaverðasta er hann hérna Richard Harris sem að er ekki leikarinn heldur svo sem að gera hérna svelt Richard ekki Richard þannig að þau eru búin að ráða hann og hann á svo sett að vera í vinnunni hjá Vercel en má eyða öllum sem tíma í það að vinna að svelt því að hann var að vinna satt, hans hans já, nokkuð sem ég var með hérna hans bakgrunnur í raun að hann var að vinna hjá Guardian og fór síðan að vinna hjá New York Times og hérna nú eitt sem að ætla, var ég áhört að skoða sko þar sem að hann setti þetta út núna bara í október þar sem að hans hypotesi er svo að þetta single page apps sem þetta React rosalega stóri bundle bara þú veist 300 plus kilobæti af sipum kóða sem að verður síðan 2 megabæti af javascripti sem voru að keyra og þú getur bara séð hérna opnunartími að skemma vefinn og hann satt að segja hérna hvernig hérna svelt leysir þetta með því að búa til svona milli bil þarna milli eða svo, þú veist, svona best of both worlds en allavega hana, Vercel og Netlify eru svona þessi stóru playerar í þessu en það sem að við vorum að gera og vorum með, í raun hérna er ég með mitt dót inn á Netlify og ég sett með hérna bók.vefförðin.is, hún kemur hérna og hún fer bara frá hérna GitHub en síðan voru við líka með þetta hérna
sem að kom frá hérna því verkefni sem vorum að gera í vöfforutinni fyrra. Þannig að hérna það, ég þarf bara að taka þannig að hérna og kopja það, við ætla að fara hérna og já, við erum bara hérna. Ég er svolítið að nota bara hérna iTerm og ætla bara nota git, við ætla að klóna þetta project. Þannig að ég komi bara með núna afrit af þessu repo-i ef ég fer inn í það hérna og ég komi bara með nákvæmlega það sem hérna til mín hér og það hérna git sem heldur utan git dotið okkar þessu directory sem við erum aldrei að fara inn í svo erum git ignore hérna sem segir bara hvað ætlum ekki að checka inn og svo get ég farið hérna og ég get núna að opna þetta bara í Visual Studio Code og þá opnast það bara hérna og ég bara með projectið mitt hérna ég með þess að eitthvað package lock hérna sem að segir, nei package json sem segir hvernig við erum að gera þetta og við erum með hérna jest og við erum með eitthvað hérna test skrift sem leifur okkur að keyra þá test sem eru skilgreind í þessu projecti og í grunninn erum við bara að taka eitthvað ákveðið úr þessu projecti og keyra eitthvað build skref sem geti búið til HTML, geti kopjað eitthvað ákveðið HTML eða eitthvað assemblað einhverju sem síðan gert aðgengilegt sem bara statist HTML þannig að hérna erum við með eitthvað JavaScript við erum með eitthvað HTML og við erum ekki með neitt hérna, CSS þannig að hérna erum við með eitthvað kóða og það sem við erum með hérna er síðan einhver test á hann kóða en það sem ég ætla að gera núna og í raun það sem muni þá gerast í verkefnunum að þið fáið eitthvað svona sem eitthvað svona grunn og síðan til þið raun aðlaga þetta að ykkur og það sem að mér mjög hrifin af og hefur að gera mikið bara, að nota bara Visual Studio Code við erum með terminali hérna staðan fyrir maður var stundum alltaf að fara svona milli eða var með opið hérna, marga gauðra í einu þar sem ég var að sjá hérna, hvað ég að gera en að vera með þetta svona við erum bara með terminali hér svo reyndar veitum við hvernig var að hvernig að geta tekið það jafnvel og setta það í share pane já, allana en þú getur farið hérna og við getum búið til annað terminal hérna þannig að við getum verið með tvö terminal í gangi og þetta gefur maður mjög góð yfirsýn yfir sér, ég að vinna í kóðanum mínum hérna ég jafnvel með eitthvað test ég með eitthvað kóða sem með einhverja virkni ég get dregið þetta til svona og ég get verið bara með yfirsýnuna hérna yfir bara hvað ég að gera og þá í raun ef við tökum núna og tökum smá pásu að skoða þess bara hvað í gangi hérna að það var satt þessi testskipun og við erum með þetta just dependency hérna ég get þá keitt hérna yarn test sem að ég svolítið sem að ég með kvist þetta dött svolítið í en við erum svolítið með npm sem er þá pakkastjónu sem að installa þetta just með að þetta dependency hérna svo að hérna Netlify geti keyrt það líka en við ættum að vera með þetta sem dev dependency sem við keyrum npm install just til þess að sækja pakkan upprúlega eða ef við ætlum að hérna þá keyrum núna og hún sótt hann hérna en sem getum við skoða núna eitthvað búið að uppfarast það ekkert búið að uppfarast við erum í raun með nýjasta jest hérna en þegar við erum að sækja svona dependency þá erum við að taka á okkur ákveðum kostnað en við erum að taka á það að við erum að treysta því þess að sem að bjóti þennan pakka hérna við veitum hvað við erum að gera jest kemur frá Facebook og partur af þessu React hérna með React ecosystemi og svona jú, það Facebook sem ég svolítið hefina en þetta fjóru gott, góður hugbúnaður svo sem og
við getum kert það með því að keyra sitt NPM run test sem þá þetta hérna skrifta hérna eða út af því að test og start eru sérstaka skriftur, við getum kert NPM test og það keyrir sérst, þetta og segir okkur hérna að við séum með villu í kóðanum okkar að því að við erum búin að búa til test hérna sem segir hérna string split set return undefined for undefined þannig að þetta hérna í raun brotið test og því að kóðun okkur hérna hann kann ekki nei, fyrir ekki kóðun okkur hérna hann kann ekki á undefined þannig að hann tekur inn hérna undefined hann segir undefined.split og þetta fáum við villi og þá þetta eitthvað sem að test getur gripið fyrir okkur og við getum þá laga kóðun hérna og við getum sagt ef þetta væri bara mjög innfald verkefni sem segir bara hei, hér kóði, við broti og það lagaði það og committaði því síðan í þitt eigi repo þannig að það sem við getum þá gert hérna raun að athuga, ok það ætti að skila undefined ef við fáum undefined þannig að það getum við sagt if ekki string og þá voru að segja string þá í raun any hérna sem við sjáum líka við hófurum yfir að það að gefa okkur einhverja upplýsingar það hvað þetta hvað hérna any og þetta munum við sjá hans þegar við fyrir að skoða TypeScript, hvað að koma þannig inn uppsetningar eða hvernig ég seti upp nei, en ég get alveg tekið saman hvað ég að gera svo sett hvað ég ekkert ég reyna að vera ekki pressis það hvernig setupuð mitt og hvað þeim eitthvað með svona, þannig að ég geti skipt tölvur á þess að sé eitthvað vesen en Visual Studio vissulega mjög góður editor og mjög mikið notað og ég mæla alveg með og ef það ekki þá hérna JetBrains sem er með líka mjög góðan hugbúnað og það eru alveg fólk sem nota það í staðinn og það ekkert að því en ég mun nota Visual Studio Code þannig að það verður auðveldara fyrir ykkur að fylgja með ef þið eru með það en allavega þannig að ef við skoðum hérna if ekki string þá viljum við skila undefined og þá sjáum við hérna, við erum ekki með allumis eslint eða neitt uppsett, þannig að þetta bara allt góð hérna og það ekkert vera kvart yfir þessu við okkur og hérna erum við sem þetta sjá líka, ok, það þetta eni aftur hérna, óttum allt en ef við gerum okkur svona þá sjáum við allt hérna, þetta orðið hérna eitthvað AA þetta sé 1, þá var þetta 1 og það sem við erum í raun að sjá hérna í raun að sjá í raun að fá eitthvað hérna sem að að skila mér eitthvað annað en any hérna sjáum við sem sagt fyrir eitthvað sem kemur úr jest og þá sjáum við sjáum við með void any to be expected unknown void og svo expect hérna það eitthvað svona við erum að sjá hérna þetta svona type signature á föllum sama hérna test name á að vera string fn á að vera test function timeout á að vera number og skilar void þannig að það sem að þetta í raun að gera og þessi tendan sem núna í þessum heimi í raun að færa sig yfir að vera meira eins og svona hérna strictly typed forritunarmál og það að gera svolítið með því að nota TypeScript og þess vegna ég að hugsa að taka í raun TypeScript fyrrinn til að nota það af því að það í raun tooling í kringum það að verða svo gott og svo mikið að ýta á það að við séum hérna að skilgreina þetta af því að það sem að gerast hérna nákvæmlega bara það að út af því að JavaScript ekki með types þá kemur inn bara eitthvað hérna sem bara eitthvað breyta hún bara ekki meina típu og ég segi bara punktu split það bara allt í góðu og við fáum ekki villuna fyrir en í runtime, það sem að við reynum að kalla í split á undefined eða tölu eða boolean sem að hefur ekki aðferðina og við fáum einhverja villu og forritun okkar klikka. Og þá verður raun hægt að, það svona tvær leiðir að þessu, við raun að vera með test eða vera með type system eða bara treysta á það með þessu fárlega góður forritari til þess að raun að passa upp á að við fáum ekki villur í keyrslutíma. Af því að það að kalla þetta reverse hefði bara verið allt, það hefði ekkert gerst fyrir en það var gert.
Þannig að það sem að testin okkar er að gera er að taka kóðan og setja hann undir ákveðnar svona ákveðin condition og sjá hvað gerist. Og við erum þá búin að mótilega eitthvað að segja við okkar API sem við erum að búa til hérna fyrir þetta fall á að skila undefined ef við fáum inn undefined. Og þá getum við að samanskapi spurt, ok, hvað gerist þá við fæin töl, hvað gerist þá við fæin búlían? Og við getum skilgreint öll þessi skilirði, öll þessi case. En ok, ef við vistum þetta núna, og ég gerir hérna núna, ok, nú þarf ég að fara aftur hérna, við erum aftur að gera NPM test, og ok, cool, það keiri núna, en annað sem ég get gert er í raun að keira NPM test, og hérna gerir ég þessu tvö strik hérna, og svo aftur, og þá er það til að senda þessa skipun, sem sagt watch, yfir í jest skipununa sem við erum með skilgreinda hérna. Svo því þá erum við að keyra jest í watch mode, svo því þá að jest er að fylgjast með því hvað ég er að gera, og alltaf þegar ég vista núna, þá keyrir hún aftur hérna. Þannig að ef ég tek þetta út, þá allt hérna fæ ég villu. Þannig að ég er í raun komin núna í einhvern svona stað, þar sem ég er í raun með forrit, sem ég að smíða, og ég að smíða test fyrir það í leiðinni og ég að fá bara feedbackið eiginlega jafnóðum. Þannig að ef ég ger einhverja vitleysu, þá fæ ég raun feedbackið strax. Og þetta í raun rosalega góð leið til að byggja upp traust og bara til að byggja upp svona þekkingu á því hvað ég að gera og hjálpa okkur við það þegar við förum núna að búa til svona einhverja API sem að gera eitthvað, taka við einhverju inputi og skila einhverju outputi að gera það solid, hugsa edge case, hugsa hvað gerist ef eitthvað fyrir að klikka. En allavega að því hérna áður en við stoppum í smá pásu, að við erum núna búin að laga þetta test, ok, og núna segjum að þetta væri þá verkefni sem að þið hefur fengið og það getur gert með get status. Það sjáum við, ok, það er búið að breyta hérna package json, package lock og script reverse. Það getur fara hérna, við getur séð breytingarnar, við getur séð diffið bara inn í Visual Studio Code. Við getum séð að þetta er það sem hann var áður, þetta bættist við, þetta plusar við í package JSON. Jú, ok, það var, hérna, þegar ég installaði á þann, þá fórum við upp point release, sem sagt. Hún uppfæri þetta bara sjálfkraf fyrir okkur, út af því að við erum að reyna að segja hérna 27.3.1, en þetta caret hérna segir, við erum tilbúin til að fara upp minor og patch hérna, í þessu sem við er skilgreiningu á pakkanúmerinu, sem hann var bara gert. Og við fórum hérna í þessa útgáfu hér. Og svo í package lock, þá sjáum við að það breyttist, þetta hérna, dependency hérna, en svo breyttist líka dependencyin hjá jest. Þannig að þetta ferir niður alla keðjuna og það sem við sjáum hérna er ef við stækkum þetta, er að það er alveg gífulega mikið af breytingum í jest sem er bara líka að uppfara hérna jest, jasmine 2, 27.3.1, 27.4.6. og alls konar breytingar á öllum dependencyjunum sem að jest er með. Og við sjáum að það bara eitt dependency í þessu projekti, en við sjáum að package lock er 6000 línur, og ef við förum og skoðum hérna, command shift e, þá fer ég hoppa í hérna, og ég hoppa í skoða node modules, og þá sjáum við öll þessi dependency sem að jest er að nota. Og það er að segja, þú veist, að taka inn einhvern pakka sem við segjum bara eitthvað, ok, cool, þetta er pakki sem gerir eitthvað svona, hann er geggjaður, en sá pakki er líka búin að taka sér ákvarðanir og þeir pakka búin að taka sér ákvarðanir. Þannig að við erum komið með þetta dependency 3 sem getur verið hættulegt og getur hann bara valdið okkur vandræðum. Þannig að ræðum það eins betur eftir, en núna sem þetta ætlum við að committa þessu, en ef við gerum hérna git remote waf, þá sjáum við að þetta er ennþá þessu vef 1.2.2.1 Netlify. Þannig að við ætlum að bara núlla þetta og það sem við getum þá gert er bæði, við getum haldið sögunni sem er þá í raun, ef við fyrir með henni git log, þá sjáum við í raun allar breytingarna sem ég hef gert, stundum við það, nú ætlum við bara að núka þessar breytingar og þá ætlum við bara að henda git möppunni, nú bara hendi henni, nú bara farin og þá ætlum við bara búm, það er ekkert git, datt hérna ég með í terminalinu mínu og sé ég var á main, nú er ég lengur á main. En nú gerir ég git init og þá er ég alltaf komin, þá býr bara til nýtt og nú er bara búin að segja bara, nú er bara að byrja frá algjörum grunni. Það er ekkert commit
í þessu. Og þetta er alltaf lagið þegar þeir eru að skila verkefnum. Kom, klóna rýbúið frá mér, núka gett rýbúið og gera nýtt, eða, ef þið vil ekki gera það þannig, að í raun bara skipta remote. Þannig að við höfum gett líka gett remote remove origin, sem það fjarlægt þá það sem ég vísað á, og búið til nýtt. En núna ætlum við raun að fara bara hérna undir vefförðun, og við ætlum bara búið til nýtt repo, sem ætlar að heita vef, 2022 Netlify og þú bara kannski vinnum bara aðeins í því og bætum aðeins við það ok, búum til repositoryið fáum hérna remote-ið, tökum það ekki hérna, allir hérna bætum því við, þannig að við erum bara að bæta við remote-inu sem þá GitHub-ið það vísar yfir þetta sem við varum að búa til á GitHub við fyrir núna git remote þá sjáum við hérna vf2, 2022, Netlify og þá getum við gert git push að þá gleymd ég í raun að hérna ég á bæði eftir að setja upstream ég á eftir að segja í raun hvaða brands á origin sem þá þetta sem við vorum að bæta við hérna passa við hvaða brands sem ég núna á hérna þannig að við þurfum að tengja saman meinið mitt og meinið á origin þannig að það gerum við með þessu þá búið að tengja þessa saman en núna í raun út af því ég á eftir að committa þannig að ég þarf í raun að segja hérna git status Það allt untracked, þannig að ég geri git add punktur, þá bætist allt inn í, git commit message, bara eitthvað initial commit og svo get ég farið núna og ég get sett þetta og þá pushar hann þessu committi og það komið núna hér og þá ég komið með repoið mitt hérna. Þannig að setjum stopp hér og byrjum aftur eftir svona 10 minútur, 44 minútur.